Сывлӑх сунатпӑр сире, хисеплӗ куракансем. Пирӗн килес эфирта литература тӗпелӗн черетлӗ кӑларӑмӗ. Студире Екатерина Якимова тата Елена Нарпи. Эпир паян черетлӗ кӑларӑмра паянхи чӑваш поэзийӗ тата эстрада юррисен тексчӗсен пахалӑхӗ пирки калаҫас терӗмӗр. Ҫавна май эпир паян хамӑр пата хӑнана Юрий Сементер чӑваш халӑх поэтне тата Чӑваш наци радиовӗн ертӳҫине Олег Прокопьева чӗнтӗмӗр. Сывлӑх сунатпӑр сире. Эсир те сывлӑхлӑ пулӑр. Юрий Семенович, чӑвашсен классикӑлла поэзийӗ аталанма пуҫлани Константин Иванов ячӗпе ҫыхӑннӑ тетпӗр. Литературоведенире ҫавӑн пек йышӑннӑ. Вот. Ҫапах та Константин Иванов сӑвӑ ҫырма пуҫличчен те пирӗн чӑваш халӑхӗ питӗ лайӑх сӑвӑсем ҫырнӑ. Сӑввисене тата ҫитменнине сӑвӑ вулас хальлӗн кӑна ҫырман, вӗсене юрӑ юрлама ҫырнӑ. Хӑна юррисем юрланӑ, улах юррисем тата ытти юрӑсем юрланӑ. Ҫавӑнпа та вот пирӗн халӑхшӑн сӑвӑ ҫырасси, ун хыҫҫӑн ӗнтӗ юрӑ юрласси те вӑл мӗн ӗлӗкрен килекен япала тесе калама пултаратпӑр эпир. Пултаратпӑр. Мӗншӗн тесессӗн кирек хӑш халӑхӑн та чӗлхи пур пулсассӑн, халӑх сӑмахлӑхӗ пур пулсассӑн, унта вара юрӑсем те пур. Мӗншӗн тесессӗн поэзипе юрӑ, юрӑ ӗнтӗ кӗвӗ, юрӑ-кӗвӗ вӗсем алла-аллӑн пыраҫҫӗ аталанса. Кирек хӑш халӑхӑн та, чӑвашӑн та ҫавӑн пекех пулнӑ. Ман шутпала, Константин Ивановччен 100 ҫул маларах та, 200 ҫул маларах та чӑваш халӑхӗ хӑйӗн шайӗпеле юрланӑ, такмаксем каланӑ, юрӑ сӑввисем унӑн пулнӑ. Юрий Семенович, тен, чи малтанах кӗвӗ пулнӑ сӑмахран малтан? Ҫапла. Сӑмахран малтан мар ӗнтӗ темелле. Ман шутпа сӑмахран малтан пек туйӑнать. Юрланӑ, Чӑваш ӗнӗрлени. халӑхӗ юрласа юррине ҫырнӑ пек туйӑнать. Юрласа ӗнӗрлесе кӗввине кӑларса сӑмаххи унтан хыҫҫӑн пынӑ пек туйӑнать. Хирӗҫ калама нимле сӑлтав та ҫук, анчах та сӑмахсӑр тӗллев мӗнле калама пултарни-ши тесе анчах эп иккӗленетӗп. Апла пулсассӑн. Мӗншӗн калатӑп хайп кӑна? Юрий Семеновича итлетпӗр те-ха вӗт. Ун калаҫӑвӗ кӗвӗ пек юхса пырать. Шӑкӑр-шӑкӑр, шӑнкӑр-шӑнкӑр. Ахальтен мар калаҫҫӗ, юрӑ, юрра хывӑнакан чӗлхе тесе пирӗн хамӑрӑн чӗлхе ҫапла вӗт. Апла пулсассӑн пирӗн сӑввисем те юрра хывӑнма ҫырӑнаҫҫӗ пулӗ. Вот ҫавӑнпа та паян шӑпах эстрада юррисем пирки калаҫар-и, мӗншӗн тесессӗн эсир сахал мар юрӑ сӑввисен авторӗ. 50 ҫул ытла пуль сирӗн, сӑмахран. Ытла та пуль, ытла та пуль. Уҫланкӑри палан сирӗн. Уҫланкӑри палана 1983 ҫулта ҫырнӑ. Унчченех ҫырнӑ ман пӗрремӗш юрӑсем Филипп Миронович Лукинпала ҫырнисем. 1967 ҫулта ҫав вӑхӑтсенче тухнӑ. Юррисем нумай, чӑнах та. Эстрада пирки калаҫас пулсассӑн пирӗн чӑваш эстрадине мӗнле йӗркелесе ярас тесе ӑстасем калаҫнӑ вӑхӑта эп аса илетӗп час-часах. Анисим Асламас Шевенпе питӗ тимлӗ композиторччӗ. Хӑҫан чӑваш эстради пулать, хӑҫан йӗркелесе ярӑпӑр чӑваш эстрадине тесе. Ытти композиторсемпе те вӑл ялан калаҫатчӗ ҫав ыйтупа. Поэтсен пухӑвӗсене те пырса вара калаҫатчӗ. Юлташсем, айтӑр-ха чӑваш эстради тӑватпӑр, ҫырӑр пире валли хаваслӑ ритмлӑ, ҫавӑн пек интереслӗ пусӑмлӑ ҫӗнӗ сӑвӑсем. Ҫавӑн чухне вара чӑваш эстради чечекленсе кайӗ тетчӗ вӑл пире яланах калатчӗ. Асламас. Ытти композиторсем те енӗпе ӗҫлеме тытӑнчӗҫ. Статьясем тухатчӗҫ «Коммунизм ялавӗ» ятлӑ хаҫатра. Пире чӑваш эстради кирлӗ, чӑваш эстрадине ӗҫлемелле тесе ҫав статьясене вара Владимир Харитонов, ыттисем ҫапла поэтсем ҫыра-ҫыра кӑларатчӗҫ. Ыйтас килет, уҫланкӑри палана эсир ӑна ятарласа эстрада валли ҫырман-тӑр? Е ятарласа? Ҫук, эстрада валли ҫырман. Мӗншӗн тесессӗн уҫланкӑри палан юррӑн ӗнтӗ сӑввине пӑхсассӑн вӑл ытла эстрада валли пекех те туйӑнмасть. Ҫав хушӑрах ӑна эстрада ӑстисем ҫӗнӗ аранжировкӑпа, ҫӗнӗ илемлетӳпеле, ҫапла эстрада валли те хӑвӑртрах пусӑмсемпеле ҫӗнӗрен йӗркелерӗҫ, юрлаҫҫӗ. Кунта кӗвӗлӗхӗнче пуль ӗнтӗ. Тӗлӗнмелле кӗвӗлӗхӗнче тата халӑх, чӑваш халӑхӗшӗн чӑн та тем хакли, ҫывӑххи туйӑннӑ пуль. Мӗншӗн тесессӗн, сӑмахран, хӑш-пӗр куракансемшӗн халь тӗлӗнмелле пулӗ. Ҫапла ҫак юрӑн авторӗ эсӗр пулни. Мӗншӗн тесессӗн хӑшӗсем шутлаҫҫӗ вӑл халӑх юрри пуль тесе. Вот поэтшӑн унӑн юрри халӑх юрри пулса кайни вӑл калама ҫук пысӑк чыс-тӑр. Япӑх мар тесе каласшӑн эпӗ. Тӗрӗссипе Юрий Семенович ку юрӑ ун халӑх валли те мар, халӑх евӗрлӗ те мар. Пачах урӑхра шайра тӑракан япала вӑл. Ун пек сӑнар, ҫак палан сӑнарӗ чӑваш халӑх сӑмахлӑхӗнче пач урӑхла. Пӗлтерӗшпе тухса тӑрать. Поэт хӑйӗн шалашӗнчи чунӗнчен кӑларнӑ сӑнар. Вӑл халӑха килӗшсе каять. Анчах та ҫав сӑнар мӗне пӗлтерет? Ҫавӑн пирки ҫавна ӑнланать те халӑх мӗне пӗлтернине. Аха, тет, ман пурнӑҫа ҫывӑх иккен, эп те тӗнчене ҫапла курап иккен, вӑл мана илемлӗ, ҫавӑн пек илеме кӑтартса парать иккен, эп куракан илемех кӑтартать, анчах та татах ытларах кӑтартать ӑна тет те йышӑнать вӑл ҫав илеме. Пач урӑхла сӑнарпа поэзие кӗрсе килет. Вот эсир кунта питӗ лайӑх ыйту пуҫларӑр. Сӑнар тесе. Мӗншӗн тесессӗн литература та, ҫав шутрах поэзи те сӑнарсӑр пулма пултараймасть. Ҫапла вӗт? Енчен те халӑх, ҫын, итлекен, куракан хӑйне ҫывӑх сӑнар курчӗ пулсассӑн вӑл халӑха каять. Вот юлашки вӑхӑтра ытларах эпир чӑваш эстрадинче шел пулин те сӑнарсӑр ҫырнӑ поэзи куратпӑр, сӑнарсӑр ҫырнӑ сӑвӑсем куратпӑр. Вот тӗслӗхрен, эпӗ кунта килес умӗн кӑштах ӗнтӗ уҫласа илтӗм интернетран, эсӗ халӗ манпа мар, эсӗ халӗ урӑххипе ыталатӑн эс ӑна, ас илместӗн ман ҫинчен, эп ҫӳретӗп пӗчченех ӑнланмастӑп эп сана, мӗншӗн кайрӑн эс манран, ӑҫта сана шырамалла. Ман шутпа кунта пӗр сӑнар та ҫук, кунта проза темелле кӑна прозӑланӑ сӑвӑ темелле. Проза та ҫук кунта. Проза та ҫук пулмалла, сюжет. Кунта сюжет вара, ним те ҫук вара. Поэзи ҫук. Апла пулсан вӑл литература картине кӗреймен япала. Литература картине кӗреймен япала. Ҫав вӑхӑтрах темле кӗвӗ ҫине лартаҫ те, хускану тумалли кӗвӗ ҫине. Шел пулин те юлашки вӑхӑтра халӑх итлет. Хам ҫыратӑп, хам юрлатӑп, хам юрайӑп, юрататӑп принциппа пуҫланса карӑмӑр эпир. Ҫавӑнпа та, Юрий Семенович, Мӗн калама пултаратӑр эсир сӑвӑ ҫырас текенсене, эстрада валли ҫырас текенсене? Олег Иванович, сире валли те ыйту, мӗншӗн тесен эсир юлашки вӑхӑтра пӑхса пынӑ, ҫитменлӗхе ҫавна курнӑ. Тӳрех хуравлатӑп, ҫакнашкал айванкка пулмалла мар. Пулмалла мар. Анчах та пурпӗрех тухаҫҫӗ-ҫке вӗсем. Вӑл, сӑмахран, спекуляци мар-ши? Куракана вӑл айван вырӑнне хуни мар-ши? Кураканна укҫа тӳлесе илет е укҫа тӳлесе курма пырать ӑна. Куракана айван вырӑнне хуни мар вӑл, тӗрӗссипе, хӑй айванлӑхне ӑнланманни. Ҫав тери ӑнланмасть вӑл хӑй еплерех айван пулнине. Куракана юрӑ кирлӗ. Куракан, итлекен пирӗн юрӑсӑр пурӑнаймасть. Унӑн тӗнчи ҫавӑн пек йӗркеленнӗ, ун йӗри-тавра яланах сасӑ, ун йӗри-тавра яланах кӗвӗ. Ҫилӗ вӗрет, кӗвӗ кӑларать, пӗлӗчӗ шӑвать, кӗвӗ кӑларать, уйӑхӗ пӑхать, каллех кӗвӗлет, ун чунӗнче кӗвӗленет ҫав йӑлтах. Шевли ӳкет, кӗвӗ кӗвӗленет, шывӗ юхать, кӗвӗ кӗвӗлет. Ҫапла ҫав. Ун йӗри-тавра яланах кӗвӗ, ӑна кӗвӗ кирлӗ. Ҫав кӗвве вӑл хӑнӑхнӑ хӑйӗн хӑлхипе пур ҫӗрте те илтмешкӗн. Ҫакӑнта та ҫавна итлесшӗн вӑл. Анчах та, анчах та ҫакӑн пек айванккасем, шел пулин те, вӗсен хӑлхи ҫине те, вӗсен чӗлхи ҫине те, вӗсен куҫӗ ҫине те, ӑсӗ ҫине те, чунӗ ҫине те темскер пуснӑ. Каҫару ыйтатӑп тӳрех. Вӗсен пӑрахмалла ҫырмашкӑн, Юрий Семенович. Килӗшетӗп. Мӗншӗн тесессӗн... Шел пулин те вӗсем ӑнланмаҫҫӗ ӑна пӑрахмаллине. Искусственно... Тен, вӗсен мӗн те пулсан вуламалла? Вӗренмелле, вӗренмелле. Теприне вӗренсессӗн те вӗретме май ҫуккӑ. Ҫапла ҫапла-ха та. Вара тен асӑрхаттарса калатӑр, сӑмахран, хисеплӗ сӑвӑ ҫыракансем тесе, эстрада валли сӑвӑ ҫыракансем тесе. Хӑвӑр юрӑрсене итлесе пӑхӑр-ха тархасшӑн тесе. Ҫавӑн пекех каламалла. Тепӗр юрӑ ҫыракансене, тепӗр сӑвӑ ҫыракансене сирӗнтен ҫулҫӑ та хитререх чашӑлтатать. Сирӗнтен ҫил те хитререх вӑшӑлтатать, сирӗнтен хӗвелӗ те, хӗвел пайӑрки те хитререх ӳкет тесе каламалла. Ҫавӑнпа та ҫавӑн пек каласан-каласан пӗчӗккӗн вӗренес пуль тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн искусствӑн функцийӗ вӑл ҫынна воспитани парасси, илемлӗх ҫуратасси, ҫапла вӗт? Ӗлӗк эпир ҫамрӑкрах чухне Ухсай калатчӗ. Юрӑ ҫыракан юлташсене ҫапла каланӑ пулӑттӑмччӗ те. Юрӑ текстӗнче те Поэмӑри, повеҫри, калаври пекех мӗн те пулин пулса иртмелле тетчӗ вӑл. Сюжет кирлӗ тетчӗ. Мӗншӗн Михаил Исаковскин «Катюши» ӗнтӗ ҫирлет пӑхсассӑн ытла нимех те пулса иртмест пек туйӑнать. Анчах та пур-ха. Сюжет пур. Сюжет пур. Е «Огонек» ятлӑ юрра илсессӗн Исаковский каллех авторӗ. Каллех мӗн те пулин пулса иртет. Ҫурта ҫунать те ҫунать. Ҫав ҫутӑ курӑнса ларать. Хӗрача ӑна курать. Питӗ лайӑх. Хальхи вӑхӑтра тепӗр япала анлӑ сарӑлнӑ. Катя каларӗ ун пирки. Хам юррине ҫыратӑп, хам кӗввине кӗвӗлетӗп, хамах юрлатӑп тенине пирӗн мӗнле хакламалла? Лайӑх-и вӑл? Мӑнкӑмӑллӑх. Ҫав тери пысӑк мӑнкӑмӑллӑх. Эпир ыттисене хисеплеменни. Аргуменчӗсем пур-ҫке вӗсен. Вӗсем калаҫҫӗ, эп ҫырнӑ сӑвва хам юрламасан хӑҫан тухать вӑл сцена ҫине? А мӗншӗн ҫынсен юрламалла? Ҫыраймасть-ха вӑл. Хӑйне юрламалла анчах ҫырать. Ман лайӑх юрра сӑмахран такам кирек кам ҫырнӑ пулсан та юрлас килет. А, сӑвви те лайӑх, кӗвви те хӑйне евӗрлӗ. Часрах вӗренесчӗ ку юрра тесе шутласа ҫӳретӗп-ҫке. А вӗсен вара пулса тухать. Хам юрламасан кам юрлать тесе калать пулсассӑн вӑл, эппин, никам та вӗренесшӗн мар. Никам та Ну, ун пек тӗслӗхсем пур пуль-ха, сӑмахран, бардсем пулнӑ, ҫапла и Высоцкий пеккисем. Юрий Семенович каларӗ те халь, аха, никам та вӗренесшӗн мар, никам та терӗ те. Вот ҫав тери мӑн, тепӗр каллех таврӑнатпӑр, ҫав тери мӑнкӑмӑллӑ эпир, аха ведь, тепӗр чухне. Вот, Юрий Семенович, сирӗн пата миҫе вот сӑвӑҫ пырса кайрӗ, мана вӗрентӗр-ха тесе, ҫак текст, ҫак текста тӳрлетсе парӑр-ха тесе. Ритмӗпе ӗҫленӗ калӑпӑр, рифмӑсем. Сайра хутра пыркалаҫҫӗ-и? Сайра хутра пыркалаҫҫӗ. Мӗнле ҫакна картне лартам-ши тесе. А хӑйсем вара, сӑмахран, ямп виҫепе пуҫлаҫҫӗ те хӑре ӗҫне кӗрсе каяҫҫӗ. Ӑна пӗспе пуҫлаҫҫӗ те тепӗр виҫе ӗҫне кӗрсе каяҫҫӗ. Ҫавӑн чухне вара юрӑ япали пулаймасть ниепле те. Сӑвӑ ӑсталӑхне пӗлменни. Пӗр пусӑм илтӗн пулсассӑн ҫав пусӑмпа ӗҫлес пулать. А вот, Олег, санӑн пулман-и ҫавӑн пек? Эп сӑвӑсем ҫыратӑп, ман халӑх патне частарах ҫитчӗр-ха тесе. Сан юрӑсемпе те юрлаҫҫӗ вӗт. Мана пӗр вӑхӑт тӗрӗссипе Турра шӗкӗр ман сӑвӑсемпе юрламасть. Турра шӗкӗр юрламасть тесе калани пулнӑ. Вот поэзие чӑн-чӑн поэзие пӑсса хурасран хӑратӑн. Аха ведь, Юрий Семенович, пулать тӗрӗс, тӗрӗс, тӗрӗс. Пӑсса хураҫҫӗ те эсра ҫине кая калаҫҫӗ те авторӗ кам-ха ку юрӑн? Ах, мӗкӗл-макӑл юрӑ. Авторӗ кам? Чи малтанах сӑмахӗсене ҫыракан ҫавӑ, кӗвви юрӗ-ха. Вот ҫав хӑрушӑ. Кайран пӗр ҫын тупӑнчӗ, пӗр юрӑҫ тупӑнчӗ те тӗлӗнсе хытса карӑм. Поэтӑн шалти тӗнчине мӗнлерех ӑнланма пултарнине, вӑл ман куҫпа пӑхма пултарнине шӑпах тӗл лектерекен кӗвӗ. Шутласа тупнӑ вӑл, ҫавна вырнаҫтарнӑ. Иккен шанма пулать иккен тетӗн хӑш-пӗрисене, ӗҫлеме пулать иккен тетӗн. Маншӑн вӑл хӑйне евӗрлӗ ӑнран янӑ самантах пулнӑччӗ. Мӗнле вӑл ҫавна ӑнланса кӗвве хывма пултарнине. Теприсем пур поэзи Сайра хутра тӗл пулать пуль ӗнтӗ. Эппин хӑвӑн композиторна тупни. Хӑвӑн композиторна тупни ҫапла. Вот поэзие ӑнланма пултаракан ҫынсем пур. Тӗрӗссипе, Юрий Семенович тепӗр чухне калаҫҫӗ-ха вӗт, шаляй-валяйсем. Хӑпӑр-тапӑрӗсем тепӗр чухне калаҫ. Эй, юрӑ валли ансат сӑвӑсем кирлӗ, виҫ сӑмахлӑ сӑвӑсем кирлӗ, чӑн-чӑн поэзи кирлӗ мар, теме хӑяҫҫӗ теприсем ахаль. Шӑпах хӑйсене тӳрре кӑларас тесе. Поэзире ним те ӑнланманнисем, поэзи туйӑмӗ ҫуккисем, ун вӑл тӗнчепе пурӑнманнисем, вӑл тӗнчере аякран тӑраканнисем. Ҫавӑн пек хӑйсене тӳрре кӑлараҫҫӗ. Тӗрӗссипе, тӗрӗссипе, кирек епле поэзи те, поэзин те хӑйӗн кӗвви пур. Кирек епле ҫӳллӗ шайри поэзи Ахматовна илетпӗр эпир ахать, Цветаевна илетпӗр, миҫе сӑвӑ ҫырнӑ, миҫе юрӑ хывнӑ вӗсен поэзийӗпе. Вот кӗвви ҫапла пуль-ха, эпир паян сӑмахӗсем пирки калаҫатпӑр-ҫке. Эпир кӗввипе специалист мар, пирӗн литература кӑларӑмӗ. Ҫавӑнпа та ытларах текстсем пирки калаҫар-ха. Вот сӑмахран, пӗри калать, интернетра текст, статья вуларӑм. Вӑрӑм пыракан юрӑ, виҫӗ минут ӗнтӗ, 3 минут ҫурӑ пырать юрӑ. Анчах та шутласа пӑхрӑм тет те, сӑмах шучӗ 11 тет ҫанта. 11 сӑмах мӗн пулма пултарать ӗнтӗ вӑл? Эпӗ сана юрататӑп, эсӗ мана юратмастӑн, пӑрахрӑн тата 11 пулчӗ те. Чи хӑрушши 11-е пултӑр-ха. Ун пек юрӑсем те пулма пултараҫҫӗ, вӗсем пурнӑҫра вырӑн тупаҫҫӗ тата уйрӑмах. Тен, вӗсем ахаль классика шайне кӗнисем те пур. Эпир ӑна пӗлетпӗр, ахаль Итали уйрӑмах поэзийӗнче классикӑна пӑхас пулсассӑн унта 11 сӑмахлисем те пур. А мӗн вара хӑрушши? А чи хӑрушши эпир паян чӑвашла манса пыни. Эпир паян ҫав 11 сӑмахлӑ юрӑрах эпир 111 йӑнӑш туни. Эпир падежсене йӑнӑш палӑртни, эпир сӑпатсене тӗрӗс мар палӑртни, эпир виҫҫӗмӗш класс валли чӑваш грамматикине хатӗрленӗ чӑваш грамматикине те пӗлменни. Эп пӗррехинче афиша ҫинче курнӑ. Манӑн пултарулӑхпа паллашма килӗр тесе ҫырса хунӑ. Пултарулӑхӗ пур-и-ха? Икӗ ҫырса хунӑ. Эпир вӗт-ха ӑнлан вот терӗм, каймалла-и кун концертне каймалла мар. Ӑҫтан ӗнтӗ енчен те афиша ҫинчех пултарулӑх сӑмаха икӗ ӑллӑпа ҫырать пулсассӑн. Унӑн шайӗ тӳрех курӑнать. Унӑн шайӗ тӳрех курӑнать. Манӑн ҫын пек пӗррехинче интернетра ӗнтӗ пӗр юлташпа сӑвӑ ҫыракан, эстрада юррисем ҫыракан поэтпа тавлашу пуҫланчӗ. Эп калап ӗнтӗ, сирӗн сӑвӑсенче поэзи курмастӑп тесе ҫыртӑм ӗнтӗ. Мӗншӗн сӑмахран сирӗн ҫил варкӑшӗ те ҫук ӗнтӗ, хӗвелӗ те ҫук, нимӗн те ҫук сюжетсӑр пуҫне. Вӑл калать, ҫук тет тӗрӗс мар. Эпӗ 400 ытла юрӑ сӑмахӗ ҫырнӑ. Манӑн юрӑсем 400 ытла, ҫавӑнпа та эп поэт тет. Эсир ку сӑмахсене Ун пек кӑна каламасть пуль-ха вӑл. Эп пӗр каҫрах 300 ытла ҫырса паратӑп тет. Тепӗр каҫра тепӗр 300 ҫырса пама пултаратӑп. Ун пекех каламарӗ, анчах та ман юрӑсене юрлаҫҫӗ теҫҫӗ. Вот ҫавӑ вӑл ман шутпа куракана хисеплеменни тем тесессӗн. Камсем те пулин, камсем те пулин юрлаҫҫӗ те пуль ҫав ҫыннӑн, ҫав авторӑн Кам та пулин юрлать сӑввисене. Анчах та. Сӑмахран, хальхи эстрадӑна итлесе пырсассӑн, ман шутпа, икӗ тӗп тема уйрӑлса кайрӗ. Пӗри вӑл атте-анне, тепри вӑл юрату. Юрату. Урӑх тема ман шутпа ҫукка. Тӑванлӑх пур. Ну, атте-анне тӑванлӑх ӗнтӗ пӗрне. Пӗр енчен вӑл лайӑх, мӗншӗн тесессӗн чӑвашсен хаклӑхӗ вӑл тӑванлӑх, атте-аннене хисеплени. Анчах та мӗнле шутлатӑр? Ну, телевиденире те, кӑмӑлтан передачӑра та, радиопа та ӗнтӗ укҫа тӳлесе лартма ыйтаҫҫӗ пуль-ха ҫапла, заказ тӑваҫҫӗ пулӗ атте-анне пирки ӗнтӗ саламлама. Вӑл спекуляци пуҫланмарӗ-ши? Ҫавӑнпа ятарласа юрӑҫӑсем те атте-анне ҫинчен ҫыраҫҫӗ ытларах укҫа килтӗр тесе. Спекуляци мар-и вӑл? Атте-анне ҫинчен вот ҫырмалла, вӑл кирлӗ, вӑл миллион юрӑ ҫырсассӑн та вӑл пасӑк мар, ман шутпа. Пултӑр вӑл, ҫапла ведь. Анчах та пӗри тепринчен уйрӑлса тӑтӑр. Вот, Ман тӗрӗс, атте юман тесе ан калатӑр вӑл тепӗр хут ӗмӗрхи сӑнара хывса. Ман атте вутӑ ҫурать, ман анне ҫак хушӑра кукӑль пӗҫерет тесе ан калатӑр. Ну, атте хатӗрлесе, тени те. Сӑрине хатӗрлесе хунӑ эп киличчен. Эп... Мунчине хутса янӑ. Мунчине хутнӑ. Чӑвашсен ҫамрӑкрех пурнӑҫпа пурӑнни курӑнать. Эпӗ Эпӗ шӑматкунсерен каятӑп та атте-анне курать, макӑратӑп. Вӑл макӑрса юлать тесе. Кӗтсе тӑрать. Миллион та пӗрремӗш хут ан калатӑр ҫавна тепӗр хут. Пӗр-пӗринчен уйрӑлса тӑмалла. Енчен те эс атте-анне ҫыратӑн пулса, атте-анне ҫинчен ҫыратӑн пулсассӑн никам пек те мар. Пачах та урӑх юратупа, пачах та урӑх хисеплевпе, пачах та урӑх сӑнарлӑхпа, пачах та урӑх сӑнсемпе ҫырмалла. Питӗ тӗрӗс, питӗ тӗрӗс. Халь пӑхатӑн та вара, пурте пӗр евӗрлӗ, пӗр сӑн-сӑпатлӑ сӑвӑсем, виҫисем те пӗр пекех, ҫӗнӗ ритм, ҫӗнӗ пусӑм шутласа кӑларайман-ши вара ку юлташ тесе шухӑшлатӑн вара. Ритм, аха, эсир калар, ритмӗсем те пӗр пекех. Ҫав ритмӗсем ҫав ҫӗрте 11 сӑвӑран кашни пӗр пек пулнӑран, анчах та кӗвви тӗрлӗрен пулнӑран, кӗввипе сӑвӑ ритмӗ пӗр-пӗринчен уйрӑлса каяҫҫӗ чи хӑрушши. Итлеме май ҫук. Ман тепӗр ҫакӑн пек ыйту пур. Вот Юрий Семенович, Олег Иванович, ҫакӑн пек эстрада юррисем нумай пулни пӗр енчен вӑл лайӑх та мар-и? Вот вӗт-ха суйламалӑх пур, алланать. Алланать те, калӑпӑр, ҫак Екатерина вуласа панӑ евӗрлӗ сӑвӑсем, юрӑсем, вӗсем, паллах ӗнтӗ, ҫӗрҫуллӑха юлмаҫҫӗ. Вӗсем алланса пӗтеҫҫӗ те, вӗсем ҫинчен манса кайнӑ халӑх. Лайӑххи вӑл мерчен пек мерчене аса илтерекен юрри вӑл пурпӗрех юлать сирӗн. Али пур-и паян пирӗн? Али. Ҫав чи хӑрушши. Али ҫуккӑ, критика ҫукки пӗтерет пире. Критикӑна йышӑнма пултарайманни пӗтерет пире, кам та пулин калас пулсассӑн. Шел пулин те, чӑнах ӗнтӗ статьясем ҫыркаларӗҫ. Сӑмахран, Кервен те статья ҫырчӗ. Юхманне те вуланччӗ статьясем. Питӗ лайӑх статьясем ҫырнӑ. Пӗр ҫул каялла Анатолий Абрамов питӗ лайӑх обзорлӑ ӗҫ кӑларнӑччӗ. Чӑна алли кирлӗ. Чӑнах пире критика, критика, эстрада критики ҫук вӗт пирӗн. Юрий аллине тупрӑмӑр. Усси пур-и? Усси кунта каллех мӗнӗнчен пӑхмалла пуль. Ҫав-ҫав критикӑна вӗсем йышӑнма пултараяҫҫӗ-и ҫук-и? вӗсем. Вӗсем кӳренеҫҫӗ. Вӗсем ҫав тери кӳренеҫҫӗ. Пӗлетӗр-и, айван ҫын ҫав тери кӳренет. Йышӑнмасть вӑл критика. Пӗлетпӗр. Шел пулин те. Эпир пӗр-пӗрне сан ун пек те кун пек тесе каласа ларма пултаратпӑр, аха эс кӳренместӗн, аха тӳрлетсе хуран чӑнах та куҫан пек теме пултаратӑн. Вӗсем ҫав тери кӳренеҫҫӗ. Вӗсем санах тавӑрма хатӗр, сан пуҫна касма хатӗр вӗсем. Тарӑхса ҫӳреҫҫӗ тӑхрӗ. Тарӑхса ҫӳреҫҫӗ. Ӗмӗрхи тӑшман пулса тӑратӑн. Сана ылханма та манмаҫҫӗ ҫине тата. Вот вара тепӗр ыйту. Ҫичӗ юрӑ программӑна ертсе пыма Мӗнле, ҫӑмӑл-и, йывӑр-и? Унта эсир вӗт-ха питӗ вичкӗн критиклетӗр. Эпӗ ҫавӑнпа та чӗнетӗп кӳренмен ҫынсене. Кӳренекеннисене мар. Тепӗр чухне акӑ вӗт кун пеккине чӗнетӗн, кун пеккине чӗнетӗн танлаштарса пӑхмашкӑн. Вӑл радио танлаштарса пӑхать вӗт. Аха, иртнинче ку пулчӗ-ха, тепӗр кӑларӑмра Юрий Семенович Сементер пулчӗ. Пӗр-пӗринпе кун пек шайра та, ку кун пек шайра тет. Халӑх хӑех. Халӑх хӑех. Апла пулсан танлаштармалӑх кирлӗ. Ҫакӑ те вӑл ҫапла. Конкуренци ҫуратать. А ҫыракансене вара тен сӗнмелле вӗсене вӗренӗр те. Сӑмахран, университетра та пирӗн патра вӗрентеҫҫӗ, сӑвӑ хывӑмне те вӗрентеҫҫӗ. Сӑнарлӑх тума та, метафора, метоними тума йӑлтах вӗрентетпӗр вӗт-ха. Шел пулин те, вӗренесшӗнех мар чылайӑшӗ. Эсир сӑнарсене тӗпчесе пӑхнӑ-и? Вот пирӗн поэзире эп чӑн-чӑн поэзи пирки каламастӑп халь. Юрий Кӗвӗ искусствинчи поэзире миҫе сӑнар? Тӗпчемен пекки сахал пуль. Ытларах чухне Тивӗҫ сценарисем калапӑр-ха. Тивӗҫ сценарисем хальхи эстрадӑна илес пулсассӑн ҫӗмӗрт сценарийӗ тӑтӑшах палӑрать. Сирен пуль. Хурлӑхан сценарийне пирӗн эстрадӑна кӗртрӗ Юрий Семенович Сементер. Алексей Воробьев. Воробьев кӗртрӗ. Ну, сирӗн хурлӑхан сценарий сирӗн поэзире тӑтӑшах тӗл пулать. Юрий Семенович пирки каламастпӑр. Хурлӑхан сценарий пулсассӑн та пач урӑхла сӑмах калать ун хурлӑханӗ, пач урӑхла илемпе пырать, пач урӑхла шухӑшпа пырать, кӗрсе каять поэзире. Теприсен вӗт-ха пӗр шухӑшпа хурлӑхан сценарий, хурӑн сценарий, хурӑн айӗнчи сак. Пӗлетӗр-и? Тата теприн юрринче, Турхӑт каҫартӑр мана, теприн юрринче улӑхра сак ҫинче лараҫҫӗ. Ӑҫта тупнӑ вара ун пек Пӗлмест, такам пырса лартнӑ ӗнтӗ улӑхне сакне. Улахра мар-и? Улахра мар, улӑхра сак ҫинче. Улӑхра. Улахра теме те пулать ӗнтӗ. Улӑхра вӗсем улах тесе шутлаҫҫӗ пулсассӑн улӑхне. Тата мӗнле сӑнарсем? Питӗ кӑсӑклӑ япала ку. Мӗнле-мӗнле сӑнарсем? Юр сӑнарӗ тухса тӑрать, юр ӳкет. Карлин ӗнтӗ эпир ӑна пурӑн лайӑх поэзи, унӑн поэзи хӑйне евӗрлӗ кайрӑнах. Ун юр сӑнарӗ те, юр пӗрчи сӑнарӗ те пач урӑхла лирика илсе кӗрет. Теприсен кӑнттам лирикӑпа тухса тӑрать юр сӑнарӗ. Ну, пур унта. Ҫумӑр сӑнарӗ пур. Ҫумӑр сӑнарӗ пур-ха. Ну, сӑнарӗ пул... Мӗнле те пулин сӑнарӗ пур, пулни те лайӑх-ха вӑл. Пачах сӑнарсӑр мар. Ӗмӗрхи сӑнарсем, анчах та вӗсем ҫӗнӗлле килмеҫҫӗ-ҫке. Ҫӗнӗлле вырнаҫмаҫҫӗ. Ҫӗнӗлле сӑнлӑхпа тухса тӑрать пулсан ҫав сӑнар питӗ хаклӑ. Ман ҫак сӑмаха каласа хӑварасчӗ. Кӑштах та пулин ҫак эстрада валли сӑвӑ, кӗвӗ ҫыракансем хӑйсен ӗҫӗ-хӗлне тишкерме, тиркевлӗ куҫпа пӑхма хӑнӑхса пыччӑрччӗ пӗчӗккӗн. Хӗпӗртени, савӑнни, мухтанни, мӑнаҫланни хӑйӗн сӑввипе вӑл лайӑх туйӑм тесе калӑпӑр ӑна. Анчах та кӑштах тиркевлӗ куҫпа пӑхса илсе пахалатчӑрччӗ. Ҫав вӑл вара вӗренӳ пулнӑччӗ пулӗччӗ вӗсем. Япӑх тӑвас тесе каламастпӑр вӗт-ха. Паллах. Пӗр питӗ интереслӗ ҫын, эп хисеплекен ҫын пулчӗ, эп тӗлӗнетчӗ вӑл каланинчен. Тӗлӗннӗччӗ. Ҫав тери ӑна вӑл йышӑнса, чӑнлӑх пек ӑнланса калать ӑна вӑл. Вот эстрада, чӑваш эстради пурри питӗ лайӑх. Вӑл чӑвашлӑха упраса хӑваракан тӗрев тет вӑл. Чӑваш эстради чӑвашлӑха, чӑваш чӗлхине упраса хӑваракан тӗрев тет. Эп шухӑша карӑм та, мӗнле ун пек калама хӑять-ха терӗм. Пӗр енчен тӗрӗсех те пуль. Паян ахаль эстрадӑра кӑна чӑваш сӑмах илтӗнсе тӑрать, чӑваш чӗлхи мар. Ҫамрӑксем валли, ҫамрӑксем валли. Унта перкеленет, ахаль. Чӗлхи мар, чӑн-чӑн сӗтеклӗ, хӑватлӑ. Эпир юратакан чӗлхе мар вӑл. Анчах та чӗлхене упраканни эстрада мар, шел пулин те. Эпир паян тӑтӑшах эстрадӑна ӗнерлесе пынипе вот эстрада пек калаҫма пуҫларӑмӑр. Эстрадӑра мӗнле йӑнӑш калаҫаҫ пирӗн юрӑҫсем, мӗнлерех йӑнӑш юрлаҫҫӗ, пирӗн ҫамрӑксем ҫавӑн пек калаҫаҫ паян. Пулчӗ ҫав пекки ман. Пӗр студент мана текст кӑтартрӗ те, акӑ пӑхса пар-ха тет. Эп кун пек каламаҫҫӗ вӗт, кун пек каламаҫҫӗ вӗт. Вӑл калать, ҫамрӑк юрлаҫҫӗ. Эп илтнӗ, эп хам илтнӗ тет. Ӗненсе калать ӑна вӑл. Тӗслӗх пулса тӑрать. Тӗслӗх пулса тӑрать. Тӗслӗх эстрада пулса тӑрать. Вот ӑна вӑл чӑнласах вӑл чиновник вӑл, пысӑк ҫӗрте лараканскер, ӑна чӑнласах вӑл, вӑл нимпе ҫӗмӗрме май ҫук тӗрӗслӗх пек калать ӑна. Ну, тӗрӗссипе, кунта тӗрӗслӗхӗ пур, эп килӗшетӗп, мӗншӗн тесессӗн ҫамрӑксене тӑван чӗлхе патне тавӑраканни эстрадах пултӑр, анчах та ҫав эстради вӑл тӑван чӗлхен пуянлӑхне упратӑр, тӑван халӑхӑн хаклӑхӗсене кӑлартӑр ҫын ҫине. Тӗрӗс, тӗрӗс. Ҫавсене тытса пырать пулсассӑн, а мӗншӗн унта хирӗҫ мар, эстрада та тытса пытӑр, ҫапла вӗт? Юрӑсӑр халӑх пурӑнаймасть. Эсир пӗр халӑха та пулин пӗлетӗр-и? Юрӑсӑр пурӑнакан халӑх. халӑх. Юрӑ вӑл пире сывлӑш пек кирлӗ япала. Юрӑ вӑл пире ӗмӗт пек кирлӗ япала. Ҫапла вӗт, Юрий Семенович? Юрӑ вӑл пирӗн пурнӑҫра аякра тӑма пултараймасть. Вӑл пирӗн пурнӑҫа ҫӑмӑллатаканни, пире вӑл хистесе вӑй парса тӑраканни. Ҫавӑнпа та пӗр халӑх та тӗнчере ҫук юрӑсӑр халӑх, кӗвӗсӗр халӑх. Эп тепӗр хут калатӑп, чи малтан кӗвӗ пулнӑ тетӗп. Ун хыҫҫӑн сӑвӑ пулнӑ. Пирӗн халӑх вӑл юрласах юрӑ ҫырнӑ. Кӗвӗлесех юрӑ ҫырнӑ. Ну, кунта та тепӗр шухӑш калама пулать. Паянхи юрӑсем тата ӗлӗкхи юрӑсем. Вӗсен тӗнчи улшӑнса каймасть-и-ха? Пачах урӑх тӗнче, паллах, паллах. Халӑхӗ те улшӑнса пырать, шухӑшлавӗ те улшӑнса пырать, йӗркеллӗ япала-и вӑл? Чӗлхи те аталанать. Калӑпӑр акӑ, авалхи юрӑсенче эп пӗрре те асӑрхаман савни пирки ҫавӑн пек уҫҫӑн кил мана, юрат мана, ан пӑрах мана текен юрӑсем юрату пирки, хутшӑнусем пирки, хутшӑнусем пирки калани. Хальхи эстрадӑра вӑл Ку тӗнче эстрадинче пурри пирки хайӗнче вӑл япӑх витӗмӗ ҫапла вӗт пирӗн пата тата ҫаврӑнса ҫитни эстрада хӑҫан ыйтать паян. Шел пулин те, анчах та ӑна тӑвас пулсассӑн та, эп сана кӑтӑклам-ха, эп сана чуптӑвам-ха тес пулсассӑн та ӑна темле илемпе чуптума ыйтмалла. Ҫапла ведь? Чуптӑвам-ха тесе каламалла. Вӑрттӑн Темле сӑнарлӑхпа, ытарлӑхпа чуптӑвам тесе каламалла. Эстрада паянхи эстрада тен вӑл ҫавӑн пек кӑнттамлӑха ыйтать пуль, анчах та ҫавӑн пекех чи пысӑк шайри поэзие хирӗҫлемест. Хирӗҫлемест те. Апла пулсан, Ытарлӑх тени кирлӗ. Яланах кирлӗ сӑнарлӑх тени яланах апла пулсассӑн ҫак сӑмахсемпе, ҫак ылтӑн сӑмахсемпе вӗҫлер пулӗ хамӑр передачӑна. Эстрада кирлӗ, юрри кирлӗ, сӑмахӗсем те кирлӗ. Тата унсӑр пуҫне пире поэзире ӗҫлекенсем те питӗ кирлӗ. Питӗ кирлӗ. Ҫавӑнпа та Тӗрӗс. Тавтапуҫ сире паянхи пирӗн передачӑна кӑларӑма хутшӑннӑшӑн аса илтеретпӗр. Паян пирӗн студире чӑваш халӑх поэчӗ Юрий Сементер тата Чӑваш наци радиовӗн ертӳҫи Олег Прокопьев пулчӗҫ. Тепре куриччен. Тепре куриччен. Чипер юлӑр.